Ami Sibasora Chakma Bosti, Post Office Chankira, Thana Patharkandi, Jila Sribhumi. Ama adamot ekkan pani supply peye, hingiri peye siyan ekka suni so ama gaonburo babu Mintu Chakmattun. Te Sibasora Chakma bostittun mui hongotte, mo nangan olode Mintu Chakma. Te iye aro onek manuchun nei, ami jigune et loriye sigune je hiju aju puje peye. Te ama adaman olode Sibasora Chakma bosti. Gaonburo bo olonge Mintu Chakma mui. 6 nombor ward. Thana Patharkandi, jela Karimganj. Sribhumi, jela Sribhumi. Post Office Chankira. Assamottun. Bhante no ole ama iyeni no pelongun. Ju ju bhantere arekbar. Te ami balok din, balok bojoro agettun dhuri chesta gorir, hintu hissu no pei. Ama bhante loi jogajog goranar porettun dhuri te ami peyei. Ikkine ami pani peinei pei bege huji agi. Te ju ju bekkunore arekbar. Iye, iyen Sibasora Chakma bostit, iye, pani supply ekkan ecche, je Sribhumi district ami agi. Ama adamot ekkan pani supply ami peyei, ami Sibasora Chakma bosti. Iye, post office olode Chankira, thana Patharkandi, Karimganj district. Sribhumi ami. Sribhumi. Mondir. दादा, एक फोटो खिंचाना है। इधर, इधर, इधर। इधर, इधर।